مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. نشهد ربنا أنك أنت الله لا إله إلا أنت، بعثت محمدا رسولا بشيرا ونصيرا، قوله الفصل وحكم العدل، وسنته الرشد، وهو بالمؤمنين رءوف رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang kami muliakan dan kami takzimi Al-Mukarram yang membacakan Maulidul Barzanji, mudah-mudahan beliau senantiasa diberikan keberkahan dengan asbab sirah nabawiyah. Mudah-mudahan beliau mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yang kami muliakan Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, terkhusus kepada Bapak Camat beserta istri, ya. Wabil khusus lagi kepada sahibul bait, orang tua kita. Sebenarnya jadwal ini berubah dari jadwal awal, ya. Karena saya khawatirkan pesawat tidak bisa on time. Jadi saya minta jadwalnya dirubah. Saya mohon maaf karena aga namelo igoreng, manusia buat kehendak, tapi Allah tetap yang menentukan. Yang kami muliakan dan kami takzimi Bapak Kepala Desa, para tokoh masyarakat, tokoh agama, ibu-ibu, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah sangat luar biasa, ya, dampeng-dampengi de' nalolongeng kadera. Iya, jadi mudah-mudahan sudah semaksimal mungkin panitiata berusaha semaksimal mungkin untuk masuk ke acarata, insya Allah. Ini karena peringatan Maulid, ini sudah masuk 3 Rabiul Akhir. Jadi, tenniana uleng Rabiul Awal. Iyatu idi Ogie makkedaki mammaulu. De to makkeda mammauli. Magi na to makkeda mammaulu, nasaba nabitta iperingati. Yako makkedai mammauli, berarti wettu jajinna nabitta iperingati. Makanya maulid dengan maulud itu beda. Yako makkedai maulid berarti waktu kelahiran. Yako makkedai maulud berarti bayi yang lahir. Jadi peringatiwi nabitta engka hadir. Naiya namelo yacciori ampe madecenna. Ciddi bawang sipa'na nabitta tala pa amang kampong. Ciddi bawang. Aja moni yala maneng. Ciddina. Aga iyaro? Aja tasussai padatta rupa tau. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Iya, iyaro bawang. Ima de nasussai makmunna, malampe ladde bacana, de namerroko mapeddi uttuna tauwe. Iya, iyaro bawang. Makmum aja tasussai pu imang, nappai tellu ayat nabaca tuli moreni monri. Iya, bettuanna pappisauni. Iya. Semua itu, kepala desa, camat, aja tuli singa pajak rakyat e. Nala serrang asena. Iya. Rakyat aja tasussai pemerintata, malo lisu massinga deni waja padahal makamoi gadina. Jadi ko engka bantuan na maka sija tapi de na memang kamaja pajak. Iya. Begitu saja. Tetangga aja tasussai bali bolata. Iya. Mapputa radio maka raja oninna memang tinro tauwe. Semua itu. Lakkai aja tasussai beneta. Iya. Baine aja tasussai lakkaita. Iya moro bawang. Anak aja tasussai tomatoatta, tomatoa aja tasussai anakta. Makkoro matteru, iya ku iyanaro tulle pajokka ama kampong. Yassir wala tu'assir, mudahkan dan jangan persulit. Itu intinya. Kemudian, iyaro nabitta, Bapak Ibu sekalian, sipa'na mega ladde. Cuma iyaro tomatoatta riolo nasapparengngi makkeda kega sipa'na nabitta wedding magampai yingngerang. Nasandarkanni lokko bendae, makkedai asenna tafaul. Yako makkedai te tafaul berarti sennuangeng, sennu-sennuangeng. Iyanatu nengka batang, batang loka, patettong. Itu sennu-sennuangeng. Tapi itu sandarannya ke hakikat. Ya, makkeda itu batang muttie malempu, bettuangenna ale sipa'na nabitta itu malempu. Kan itu kan batang loka majjekko to. Iya. Yang kedua, yaitu lokae ko mabbuai jantunna jolo pita. Tania buana, jantunna jolo mubba. Bettuangenna iya kongka aga-aga melo mujama, keikhlasangnge mupala jolo. Hatimu yang menjadi ukuran. Ya nokko mo atie mappasanre, insya Allah. Artinya keikhlasan. Ya, iya matotu maknana lokae, yaitu ampai cia mate ko de napura mabbua. Kero loka de pa napura mabbua, iyaro pangkero daunna menre. Iya, iya ko pura mabbua lokae de namelo menre daunna makkoro ko pura itebbang. Artinya de namelo mate ko de gaga sele naparole. Engkapa manfaatna lokko rupa tauwe, nappa melo mate. Kita sebenarnya diberi wasiat. Berikanlah manfaat untuk semua orang. Pakke pegaiwi pappedecemmu lao padammu rupa tau, narekko meloki rampe-rampe madeceng. Iyanatu ampai, Pak, iya ko meloki yangga tau kanja, ciddi bawang, tania sempajang. Ko meki yangga tau kanja ko padatta rupa tau, abassa bawanni. Tapi iya ko meki yaseng tau ja, asekkeki. Ini tu. Jadi nengka tau mabessa, tette yangga tau kanja. Namo 50 tau paremang, tellungngesso tuli mabbage-bage, tappa makkeda te kanja pa iyanu, padahal 50 tau lao pero. Iyanatu ampai tau mabessae, namo tau sekke'e puji toi. Tapi iya tau sekke'e, namo tau sekke'e cacca toi. Kada tu nasa sekke pa iyanu, padahal liwe' pi alena. Jadi abessaki, iyanatu ampai Nabitta nappagguruangeng matteru, iya kongka aga-aga inasu, usahakangngi namasawe-sawe, na engka wedding nanikmati bali bolata. Apa iya kongkai bawangngi bali bolae aga-aga, namo maga masalae, tette de nancaji sussa, nasaba sudah terikat. Yopomi ko to masekke, masalah cedde, maderri mappasisala. Makkiro. Jadi itu ampai Nabitta menjaga. Naiya sangnge bali bola, 40 bola kiri kanan, yolo sibai monri. Jadi mabbali bola maneng itu asenna. Iya. Itu ga tau sisala-sala ko mabbali bola di. Ah. Nasa de to gaga ustaz, de mi siattekang. Siammakkorengngi. Ah, ini saya wasiatkan, Aja lalo tasisala-sala, nasaba iya tau sisala itu termasuk tau yassakkareng okko Nabitta. La yahillu lil muslimin an yahjura akhahu fauqa salasa layali, naseng Nabitta. Tanniana golongan selleng ko engka tau de nasewa ada padanna selleng naliweng tellung esso. Jadi wedding mota sisala dua ngessona. Apalagi ko sisala caleg, de gaga. Tapi de to gaga ko di. Gara-gara pemilihan kepala desa, sisala, tauwe nalolongeng kadera, idi mapeddi isi. Iya. Iya. Jadi makanya saya wasiatkan, jaga. Apa iya tu yasengnge jabatan, engka masana. Yasengnge assijingeng de gaga batasanna. Iyako jabatan mi, Pak, 5 taung. Engka lalo de nagenna 5 taung naitikkeng. Iya. Jadi yasengnge assisumpungeng lolong, assijingeng, tette lettu mate. Makanya jangan sampai kita gadaikan hanya karena kepentingan politik, nassabari assijingetta terputus. Pak, makkeda tu gurutta Pak Bakri Wahid, iyatu pappolitik e na, pettu perru, melle perru, balle perru. Nah, iya. Tellu tu. Pettu perru, silemmureng nyawa, melle perru, ai nakalasiang tongi tu, balle perru, nakalasiangi naballeki. Nah, itu pappolitik e. Tania tu pejabat e, pappolitik e mi. Nah, iya. Makanya saya wasiatkan ini. Kemudian, iyaro sitongenna ammaulukangnge, Bapak Ibu sekalian, yalai siddi laleng untuk buktikangngi pappojitta lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi engka tu tau pasalai. Iye jamae wenniewe, de tu nasapaka maneng tauwe. Engka tu makkeda bid'ah. Iyaro tau mammaulu e tama ranaka. Na iya ku iya jawabanna naipake, Pak, nulle ustaz e nalla yolo. Iya, nappa Pak Haji. Pak, alena pasipulungi, monripi Pak Barasanji. Iya. Ustaz e la yolo. Saya sampaikan, maulid itu tidak ada hukumnya, itu takdir. Maulud juga tidak pakai hukum. Sama ji pisau, Pak, de gaga hukumna. Iya miko ipake ni maggere manu, ipake maggere saping untuk sapi kurban, mancaji sunnah karena fungsinna. Tapi iya ko ipake mancangi tauwe niala dina, mancaji harang. Pada kacae, pada gelas itu ndak ada hukumnya. Tapi iya ko ipake berbuka puasa, minum air zamzam itu sunnah karena fungsinya. Tapi iya ko ipake minum minuman keras, mancaji harang karena fungsinna. Makko mati tu mauli e, de gaga hukumna. Iya ko ipake iyaro mauli e sebagai dasar untuk mangkalinga sejarahna Nabitta, Maulidul Barasanji, kemudian massidekka, mangkalinga ceramah, silaturahmi, mancaji sunnah. Tania maulidna sunnah, tapi perbuatan yang di dalamnya. Iya miko ipake ni mallagai ni tello, sia mappangewanni magani, harang. Meka mitai matu nulle geppereng. Magi je wasengnge ni allagai, na idi mokko mati kampong tajaji, idi matorrang, idi mato ballo-balloi, idi mato tillok, idi mato mattoddokeng, idi mato mallagai. Kiro. Tapi segala sesuatu yang disandarkan ke Nabi itu pasti istimewa. Magi naporenni te tello maulu. Padahal wedding jaji engka tello ko bolana sira. Tapi iya ko talengngi tello mauli ciddi maladde naporennu. Itu karena disandarkan ke Rasulullah. Agi-agi nasanre okko Nabitta tetap mulia ini. Hajar Aswad, makkedaki mulia. Itu sebenarnya tidak. Itu Hajar Aswad dena mulia. Seandainna de nengka nabaui Nabitta wettunna pura mattawapa, maka lettu essoe degaga tau cium Hajar Aswad. Coba. Jadi sebenarnya itu dena mulia itu Hajar Aswad kene de nengka nabaui Nabitta. Makanya Umar wettunna melo baui itu Abu Bakar. Makkeda kene de nengka wita Nabitta nabauko pura de ubauko. Napodani metto Hajar Aswad itu. Karena dia sudah tawaf itu untuk menjaga akidahnya. Makkeda jakka manaseng iya usompa. Itu Umar itu. Makanya segala sesuatu itu disandarkan pasti mulia. Iya nengka sanre lokko Nabitta pasti maladde naporennu tauwe. Magi na to melo tama suruga nasaba akkuiro Nabitta. Yakin okki naraka Nabitta namo to, ko tomi naraka mellau idi. Tapi karena Nabi di surga, maka kita mau ke sana. Makkiro kuncina, Pak. Kemudian, kenapa Rasulullah itu sangat diistimewakan oleh Allah? Sampai-sampai matahari itu kan de nakennai Nabitta. Sinar matahari itu menutupi Rasulullah. Ya ko jokkai Nabitta itu pasti engka allu lawai. Itu bukan karena Nabi takut kena sinar matahari, tidak. Tapi karena Allah menjaga matahari. Nasaba kapang sitembus langsungi cahayana Nabitta sibawa matanna essoe, maka hancur matahari. Makanya nurna Nabitta tu itu terjaga. Apa iyaro nurna Nabitta yase'i na cahayana matanna essoe. Iya bikin na langsungi cahayana matanna essoe kennai watakkalena Nabitta, maka matahari akan hancur. Maka di situlah Allah memerintahkan awan supaya dia menutupi tubuhnya Rasulullah, supaya dia nakenna langsungi, supaya matahari itu aman. Itu begitu besar kemuliaan Rasulullah. Sampai cahayanya itu juga yang menyebabkan Nabi Musa itu pingsan. Waktu namelo mita Puang Allah Ta'ala. Nappai nurna Nabitta ipaturung, dena nulle Nabi Musa. Mabbettu bulu'e, kemudian dia pingsan. Itu belum nurnya Allah. Nah, iyanaro yaseng Nuru Muhammad. Tapi itu Nuru Muhammad, tania aseng. Asenna Nuru Muhammad adalah Ahmad. Ahmad adalah hembusan. Makanya dari Allah, makanya disebut wa nafakhtu. Dihembuskan. Makanya bukan khalaqa, deni pancaji, tapi dihembuskan. Pancaranna iyaro nur e, iyanaro lokko sininna benda. Iyanatu nakkeda likulli syai'in min nurin Muhammad. Segala sesuatu polokki nurna Nabitta. Engka ga dallelena iyaro nurna Nabitta? Engka. Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Telah datang dari Tuhanmu nurun, cahaya, wa kitabun mubin, dan kitab yang menerangkan. Jadi Al-Quran, Taurat, Injil, Zabur itu belakangan. Yang pertama adalah nurun Muhammad. Nah, berkaitan ini nasaba Pak Haji juga syukuran pindah rumah baru. Iyatu nasappa ladda tauwe aya sijajiangenna Nabitta. Jadi engka tu ibaca ko lette bola baru ki. Biasa imangnge ku isuroi bang appa sulapa. Nappa engka bang okko tengngana. Sitongenna iyaro bang appa sulapa ipodangi punnana bola makkeda iyatu ko yonroi bola e tabbekka lima te bang. Subuh, loro, assara, mangaribi, issa. Iyampai bang lima, appa sunna, ciddi tengngana. Cuma mega tau iyami ko lette bola baru na bang, iya ko nonroi bolana de na nengka na bang. Nah, itu jadi masalah. Jadi apa imangnge tomi bangengngi, tapi sebenarnya iyaro bangnge nasubbumi iyaro aya'e supaya de nakkutana tae makkeda aga ibaca. Apa engka tu aya sijajiangeng Nabitta. Apa itu mukjizatna Nabitta ka pitu wettunna jaji. Nomoro siddi maftuh as-surrah. Itu Nabitta degaga tali pusarna, dega plasentana. Cuma paccing. Nasaba iyatu plasentae makanan bayi di dalam perut dan Nabi tidak membutuhkan itu. Nah, kemudian yang kedua, maftuhan, terkhitan. Jadi iyatu Nabitta pura sunna memang najaji. Nah, itu Rasulullah. Kemudian yang ketiga, pura maccilla. Kemudian Nabi lahir itu dengan cahaya. Kemudian empat pojok Ka'bah itu mengeluarkan suara. Jaji iyaro Ka'bah e engka sadda massu nangkalinga tauwe, tapi degaga tau bacai. Nah, sadda iyaro nanti lama-lama ketahuan bahwa itu adalah ayat. Nah, iyanatu nakkeda tau panrita rioloe, sappai ayat simulanna, engka to makkeda sappai ayat sijajiangenna Nabitta. Simak tu. Nah, iyana ripake ko tollette bola baru. Iya, ko tokko sudu'na kita, yang penting kita mengikuti arah tawaf. Aja ko to menre okko addengnge, langsungi ke sudu pertama. Ibacai, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Nappa lette, lokko sudu kedua, "Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Ini dibaca. Kemudian sudu ketiga, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallau faqul hasbiyallahu la ilaha illa hu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik." Magi nibaca qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, supaya de nenreki ji bola. De nonroi jing okko tilaleng. Biasa tongka-tongka bolana engka jinna ilaleng. Itu yang dibaca supaya dia tidak tinggal di rumah. Foto bunga menre. Kemudian yang kedua, wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Ya kongka pangeng menre ko tu bolata pusa. Deni tilaleng enno. Iya. Jadi, iyanatu ibaca supaya kongka nala tauwe, deni tu laleng enno. Itu ibaca itu, qad ja'akum minallahi nurun wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Kemudian yang ketiga, laqad ja'akum, supaya rumah itu tidak kena santet. Macekke topi yonroi bola itu, dena mapella. Katu bola maka pella yonroi, iyaro ibaca supaya rumah itu sejuk. Kemudian, ya ayyuhar rusul, balligh anni ma unzila ilaik, itu supaya rumah itu matennangi monroi, dena tuli mappangewang isa'na. Iya. Jadi, tapalamo to? Hah? Tapi yang palamo bang itu, iya. Jadi itu sebenarnya cuma ko puraki lette, letteni makkoro, sebenarnya itu kan dibaca itu. Makanja ki baca ko mangaribi, baca lima ayat itu dibaca. Dibaccanneri salipuri bola. Ya ko de tabaca iyaro, engka ciddi tellu ayat. Engka to malai dua mi, cappa'na Suratul Baqarah. Amanar Rasul. Ah, itu baca. Ko mangaribi supaya de nonroi jing bola. Sitongenna je tu bola nonroi jing, idi mato tu nangka jinna. Idi mato, iya ko to tama na de na to mabbere selleng, iyanatu jingnge maccio e ko to mallaleng, iyanatu maccio tama bola. Yang kedua, iyatu ko to mattobba, apa iyatu ku yawana kanuku engka jing monro. Iya ko mattobba ki nalegga kanuku monro iyatu jingnge. Iyanatu namaderri mapella bola yonroi. Yang ketiga, iya ko to mabbere selleng, ciddimi bere sellengi. Makkeda bammi, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Mestina isambungi, "Assalamu alaika ayyuhan, assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Dalam Quran surah An-Nur itu ayat 61. Jadi sebenarnya ko tamaki bolae, mabbere sellengi jolo, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," baru baca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Ibere sellengi malaika rahmat e, iya engka ku ilala bolae. Iyanatu ampai yattengi masserring ko bolae ko wenni. Karena malaikat rahmat itu keluar. Iyanaro nakkeda tomatoa riolo pemmali. De to ga makkunrai okko maderri masserring wenni. Maega. Oh. Makunru memang dalleta. 42 iya tullawai dalle, Pak. Jadi ada 42 itu dalam kitab Ta'limu Ta'allim Imam Syarnuji itu yang menghalangi rezeki. 40 to pessona. Termasuk waju-waju yallullukeng. Mattangangi pake ni yallullukeng. HP yallullukeng bako wajujue, kacamata yallullukeng okko jilbae. Cangkiri, yalai gettemmi daster e nappa yallullukeng. Itu menolak rezeki selama 40 hari itu. Iya. Makanya banyak yang melakukan itu. Itu dalam kitab hikmah. Okkomi hikmah monro. Makanya laranganna makkedai pemmali. Iyako hukum makkedai laranganna haram. Jadi iyako engka makkeda pemmali berarti itu lari ke ilmu hikmah. Nah, dena madosa teko napigau'i tapi napangaruhi kehidupan linona. Nah, dena madosa, iyako tallulukangi wajutta dena madosa. Namokka siratu tapi engka dampakna ko kehidupannya. Termasuk itu, ko to manre dena wedding tu malangkahi makanan. Dena wedding tu makkeda engka ku yolota nappa iya riala mabela, de. De metto na wedding, Pak. Pak, engka tu tau pada eskapator e limanna. Iya. Itu hikmahnya ditemukan para ulama, makkeda iyako engka tau manre okko tongemmi bayolona nala, maka iyatu tauwe de naurusu'i dalle'na tauwe murusukeng. Tapi iya nengka tau manre napattekka limanna, de nulle lolongengngi dalle'na ko de nurusu. Jadi orang yang menguruskan kita punya usaha, rezeki, de narusukangngi tau, aja tamasussa. Iyanatu ampai tau matoatta riolo pake baki supaya bisa dia putar untuk tetap mengambil sesuatu yang ada di depannya. Iyanatu nakkeda kongka tamunna makkeda paribaki i. Tapi de namurri kada aja na paling nak bawa. Sebenarnya di situ kuncinya. Iya. Iya, ilmu itu kan ada dan itu dalam ilmu hikmah. Pada itu makkunrai, de nawedding itu ko manre nabukka timunna. Ko makkemai. Hanya iya ko timpui nabukka timunna, tapi ko makkemai itu dianjurkan untuk naparapa timunna. Rahanna mi kedo. Kapa tu makkunrai manre macceppa-ceppa. De, aja. Magai supaya suaminya itu pengantin baru setiap malam. Ya ko meki lakkaita toli botting paru, taparapai timutta ko manre. Tapahanni? Iya ko de tapahangi, makkeda iya tu timu riase'na makkunrai ko rapai, maccio to timu riawana rapa. Iya ko de mopa tapahangi makkunru tongeng. Itu ilmunya. Makanya ulama-ulama dulu karena itu mengkaji sehingga dia bisa tahu. Dan ilmu ini lahir dari ilmu. Makanya disebut ilmu hikmah. Ya ko makkeda te hikmah kan ilmu, makkeda ilmu, ilmu mato. Tapi ilmu yang lahir dari ilmu disebutlah ilmu hikmah. Larangannya disebut pamali, bukan haram, bukan makruh. Sebab itu ko agamae, ya ko makkedai wajib berarti pigau'i. Apa iya ko de mupigau'i madosako. Tapi iya ko mujamai lolongako appalang. Iya ko makkedai balinna iya tu harang. Iya ko mujamai madosako, ko de mujamai lolongako appalang. Engka sunnah. Iya ko sunnah sibalikanna makruh. Iya ko sunnah mujamai lolongako appalang, de mujamai rogiko. De na marigaga tu, rogiki ko de nijama. Megapa tu to kada sunnah dikerjakan dapat pahala, tidak dikerjakan tidak apa-apa. De na naseng peja sunnah anak gurunna. Nasaba si ko mato makkeda tidak apa-apa. Makanya kalau sunnah itu dikerjakan dapat pahala, ditinggalkan rugi. Iya ko kebalikan sunnah itu makruh. Makanya meki cemme, meki dio, ajjenneki, itu sunnah. Iya ko de tajjenne berarti makruh. Tamaki masigie, aja biota tapala yolo, makruh karena sunnahnya kaki kanan. Jadi sibalikanna sunnah itu makruh, tania bid'ah. Engka pustas makkokkoe selain sunnah bid'ah, masalah itu. Apa iya ko bid'ah neraka cappa'na. Oke, selamat datang kepada Bapak Kapolsek. Iya, insyaallah. Iya. Jadi mestinya iya ko makkedani bid'ah, tetap tama ranaka. Nah, iyanatu nakkeda pammoli bid'ah. Iya, tapi ko iya metto tu Nabitta, Bu, matanre siri. Iya ko engka gaga, de tu nalai ko de nialeng. Metto tu Nabitta. Bahkan iyaleng lagi benerri de nalai. Napatuju jolo tauwe. Jaji tu pammaulu e ko Nabitta me naccuri de tu gammala tello ko de nialeng. Iya, dega ko sipa'na mo Nabitta me naccuri. Dewi wissengi matu. Ko de nulle perrengi. Iya. Iya. Pada tau tu nala tello aroane makkunraie mi. Kemudian iyaro ku ilalenna agamata, sitongenna, ko to melo mabbicara hakikat, makkuiye. Iyaro tau panritae nabagei penjelasanna agamae mancaji tellu. Engka kajian hukum, makkedai te fikih, engka kajian iman, makkedai te akidah, engka kajian akhlak, makkedai te tasawuf. Jadi, iya ko mabbicara tasawuf, tau itu mabbicara akhlak. Iya ko mabbicara akidah, te keyakinan. Iya ko mabbicara fikih, te pendapat. Iyanatu namega pendapat, oh, makkega rupanna. Imam Syafi'i, Imam Malik berubah-ubah, maka garupanna. Jaji aja tasisala-sala gara-gara tata cara ibadah yang berbeda. Pa mega tu tau, iya ko de napada modele'na batena massempajang, nasenni sala. De nakko. Iya tu tata carana Nabitta massempajang maega rupanna. Nabitta batena moloi sahaba'e maka kanja, de nengka nakkeda sala iya tu, makkedami, magi na makkoro mujama. Makkeda makkomi wissengnge ya Rasulullah, makkeda Nabitta, melo ko gau pagguru lebbi makanja'e na iya tu. Mata makkeda saba, tapagguru na. Yo, poko tapamakaki. Wah, sala itu isa neraka, nasala yolo mokko hajolo. Itu. Kan begitu. Makanya Rasulullah dakwahnya itu tidak menyalahkan. De nengka napasalai sahaba'na, makkedami, natanai, magi ni rijama. Kemudian Nabitta tu maladde nasubbu aibna sahaba'na. Nasubbuang kongka masalahna, nasubbu. Ite gare, engka mattau sahaba, sibai Nabitta mattengnga manre, natakko engka manahang mettu ciddi. Sipulung-pulungi te manre daging unta, katau bawangi Nabitta siba sahaba'na daging unta. Manreni, pura massempajang mangaribi, engka manang mettu. Na iyaro sahaba tappa kajili-jili, nasappa kada, pada miti di, tappa lala nigaro. Iyaro Nabitta tappa naahlika pembicarangnge makkada niga engka untana macommo. Niga engka untana macommo, kada sahaba. Iya, ya Rasulullah, makke Nabitta maga loppona nacuritani, makko commo'na, makko ya Rasul,